Bekkunore ju ju. Jotono sari kaham. Tini onek din por, onek din por ami ajke Facebook live-e aste badhyo hoyechi. Karon apnara sobai janen, joto norok sibaio, goto 12 April amader gonotontro protha, gonotontro poddotite amader je ekta gonotontro odhikarer je ekta rai, amra sobai sara ADC elakar manush, prottekta ADC constituency elakate apnara sobai vote dan korechen. Ebong ei voter moddhe amader jara sara ADC elakate jara ADC asoner moddhe jara protidwondita korechen, jara joyi hoyechen, onaderke amar bektigoto torof theke sobaike antorik obhinondon, jotono kha kaham bai kobogo, norok kaham kwrwng khai tongbaitho. Pasapasi jara har hoyechen, apnarago rajnitik har jit aseboi, utthan poton aseboi. Ami ekta kotha bolte chai, ajke amader Nelson Mandela 25 bochor, 27 bochor lokabe jele thakar poreo tini ekta president hoyechen. Todrup amra jara ekhane lorai korechen, ami nijei ADC te protidwondita korechen. Ei protidwonditar moddhe ami ektai shikkha peyechen, amra shikkha peyechen, jara joyi hoyechen, apnader daitto briddhi hoyeche, daitto palon korben. Ami apnader kache abedon noi, amar suggestion noi, amar onurodh thakbo, apnara daitto jara peyechen, amader deshe, rajyer, ADC elakar unnoyoner apnara nischoi kaj korben, je kono political doler thakuk na keno. Amiyo nije lorai korechen. Kaje gonotontrer jeta right, gonotontrer jeta siddhanto, amra matha pete nite badhyo. Heh, apnara jara jake vote diyechen, apnader hoye kaj korben. Karon ami oklanto porishromer maddhome amar ekta chintadhara aslo je samprodayer sompritir lorai ami ei election ke mone kori, ebong jati sompriti, jati sompriti lorai ebong ADC ke rokkhar lorai. Ei lorai ami jodio har hote pare, kintu amader Tipra Motha Party sei lorai ke, lorai songramer moddhe amra bipul ason niye ajke record vote amader ADC Tipra Motha Party 24ta asoner moddhe joy hoyechen. Kaje amar bektigoto hoytoba loss hote pare, amader party labh hoyeche, jar karone jara daitto peyechen, jara amader netrittora, jara amader MDC, EM jara hoben, jara proshasonik jara daitto orpon korben, jara daitto mannai rok, norok chini ADC elaka hamkraini bagwi bubagrani loge tongwi samung tangbainai. Amar onurodh thakbo, electioner somoy amra kono na kono karone bibhinno jar jar ekta motanoikko, jar jar ekta motadorsho niye amra kaj korechi, jate seta moidane amra alochona korechi, seta jate otut na thake, obtwi rok bai jate kha baiyatwi obo mane nijerar moddhe kuno obo wngyatwi chwng joto shanti sompriti babe bas khlai tongnani bagwi ang norokno jotono onurodh khlainai. Jate ei je ang naikha ani rajnitik life o ang mone khaio, ang bo nije bibhinno lorai o samil wngwi, bibhinno lorai o ang manjakha ebong ang naikha ani oroni je election wngmani tini sanani kwlaio, ani 5 nong Samonu constituency elaka go otido je Tipra Mothani 6000 vote, goto Bidhan Sabha nirbachono 7000 vote briddhi khlaikha. Tabuk ADC nirbachono, goto ADC nirbachono chini Tipra Mothani MDC jara protidwondita khainai rok 5000 theke 6000 vote, taklai 11096 vote tini briddhi khlaikha. Kaje ang har wngmano, kintu ani ei har, ani bektigoto har ya, oro ani je election obo actually political har ya, oro onek kichu bishoy gopniyota rohoiso tongo, obo tini ang Facebook live o poriskar khe saliya, ami bolbo na. Kaje ei je amader je Tipra Motha Party jebhabe ekta uddesho niye, jebhabe ekta chintadhara niye amader Bubagrar netritwe je election cholche, ei election apnara nischoi result peyechen. Hoytoba sara ADC 28tar moddhe amra charta ason, charta ason amra, amader BJP partyra হয়তোবা জিত হাসিল করতে পেরেছে, বাকি 24টা আসন আমাদের তিপ্রা মথার কবলে আছে। আমি Bubagrake dhonnobad janate chai, Bubagrano ang khulumo, Bubagrano ang bini chorono obo khlaio. Bubagra ano jothesto sujog rijak, Bubagra ano jothesto ani obono bo sonman rio. Ang Bubagrani biruddhe chirotore ang kuno obo khlaiya. Hoitoba ang ani bibhinno somosya, bibhinno osubida karon bai bibhinno bhabe ani mind obo wngkhana, kintu ani tabukbo sanai, আমি বলবো যারা সামনু বিধানসভার কেন্দ্রে এবং 5 নং সামনু এডিসি কনস্টিটিউয়েন্সিতে যারা আছেন, আপনারা যে আমাকে 11,096 ভোট যারা দিয়েছেন, আমাদের 11,096 ভোটারগুলি, যারা আমাকে ভোট দেয়নি, আপনাদেরকেও আমি অনুরোধ রাখবো, যারা এখানে পাহাড়ি, বাঙালি জাতি, সম্প্রদায় যারা আছে, বিভিন্ন ধর্মের বর্ণের যারা, আপনারা যারা আছেন, আপনাদেরকে আমি অনুরোধ রাখতে চাই যে আমরা ইলেকশনের সময় ভোট দিতে পারে, বিভিন্ন দল করতে পারে, কিন্তু আপনারা যাতে এইসব বিষয় নিয়ে যাতে আমাদের মধ্যে কোনো সমস্যা না হয়, সেই দিকে লক্ষ্য রাখবেন। এবং যারা ano 11,000 ni upor jara vote rinai rok, norokno sanai, norok jibono bwkha ta bai bai di, ang onurodh khlainai, norokno khulumnai, Hongso Tripura tabukbo tongnai ebong agami dinobo norokni loge tongnai, Bubagra norokni loge tongnai, chini 24 jon MLA, sorry, 24 jon chini ADC ni MDC borok norokni loge tongnai, Maharaja Bubagra chini loge tongnai, ebong Tripura rajyogo ebong ancholik dolni bising record bo, record khlainai chini 13 jon MLA tabukbo norokni loge tongkho, ebong oro hoitoba BJP jiti mano. Chwng otido norok naidi, আপনারা দেখেন অতীতের মধ্যে আমাদের শ্যামাচরণ ত্রিপুরা 49 সামনুর বিধায়ক ছিল এবং এমএলএ ছিলাম। ওই সময়ে আজকে রাজ্যের কমিউনিস্ট সরকার ছিল, কমিউনিস্ট সরকার tongo o somoyo, kintu Shyamacharan Tripura MLA wngphano sorkar porichalona khlainai, kintu Shyamacharan Tripura ma khailiya, communist rok sorkar porichalona khlai. Todrup tini oro MDC Ismail Joy Tripura hoitoba olpo vote bai ano obo khlai mano, bibhinno ano kola kusol bai ba bibhinno ang tini samprodayer sampriti khlainani bagwi ani bibhinno uddesho tongmani obono kaje lagaiye ebong jati sompritini, sompriti khlainani loraini bibhinno bhabe ano borok obo khlaikha ebong Manik Saha nije tin tinbar oro jomait khlaikha. Dak Bangla thangwi bibhinno political party rokno rang rikha, prottekti nogo horo adaro tini bibhinno bhabe gunda bahini lagai ano attack khlainani, ani Mohanlal Chakmano attack khlai, bibhinno ekta sorojontroni sikarni karon bai ang jit hasil wngmaliya. Hai phano ADC government Tipra Motha chalainai, Samungo Tipra Motha chalainai, chini sub zonal chairman tongnai, chini zonal chairman tongnai, agriculture ni chairman tongnai, chini doptor ni jara daityo manai rok Samunu Bidhan Sabha ni bagwi othoba 5 nong Samunu ADC constituency ni bagwi chinta dhara khlainai. Norok kuno kha ta bai bai di, chini jara follower rok, norok kuno chinta wngjaknai karon kwrwi. Agami 2028 o ebong Samunu Bidhan Sabha kendro ni chwng ADC o ha rwngmano, tabuk chini Samunu Bidhan Sabha 50% chini Tipra Mothani dokholo tongo, 48 Koromsora chini bidhayok tongo, ebong tabuk Monu Solenta seat, jeta Samunu ordek chini Hollywood Babu MDC wngjak, chini Hollywood Babu nainai, ebong ang bo norokni loge tongnai, kuno chinta ta wngdi. Hongso Tripura hari phano mano, jiti phano mano, kuno kichu problem kwrwi agami dino norokni loge tongnai. Otito ang ani kuno income kwrwi, kuno sujog subida kwrwi, Ishorni salo norokni ashirbad bai, norokni vote bai ang MDC wngjak. Tabuk MDC wngmaya phano ani pension tongnai, norokni bibhinno subida, osubida, bibhinno somosya somadhan ang tongo. Ebong norokni bagwi anytime, any somoy ang lorai khlainai. Phainaio village committee nirbachon tongo. Chwng ADC result আমরা যখন হিসাব করে দেখলাম, ADC result যদি হিসাব করি, আমরা সামনু ব্লক দখল করার মতো আমাদের কাছে যথেষ্ট ক্ষমতা রয়েছে। আপনারা বাঙালি হোক, চাকমা হোক বা যে কোনো জাতি সম্প্রদায় হোক না কেন, আমার সামনু বিধানসভার কেন্দ্রে, বিশেষ করে 5 নং সামনু এডিসি কনস্টিটিউয়েন্সি এলাকার আপনারা কোনো ভয়ের কোনো কারণ নাই, কোনো চিন্তার কোনো কারণ নাই। তিপ্রা মথা আগামী দিনে আরো ভালো পারফরমেন্স করবেন, kaham samung tangnai, norok kuno chinta wngjaknai kok kwrwi. Obo chwng Tipra Motha party chini bubagrano obo khai lab kwrwi. Chini jotoni chini nosib chaya je sara Tripura rajyoni borok sara all India ni borok, sara Bharat borso ni borok je naikha, Tipra Motha Tripura ni ADC elaka o pahar mane Tipra Motha bo porichoi rwmani joga chwng o jaga o, oro chwng tini obo khlai manliya, performance chini hamliya, hoito ba oro kasui manliya. Ang siya ani bo kuno karone kuno jaga truti de tong, ba amar kuno jagate kuno golti ase kina, ami nijei to jodi jante na parleo apnara jara achen amake suggestion korben, ano suggestion didi, sadi kuno bul tongkha hinkhe, kuno truti tongkha hinkhe, ang naio, ang onurodh khainai, jara ani Ismail Joy babu no bo sanai je elakani development ni bai samung khlai di, pasapasi jate kuno somosya, kuno obo wngyatwi, kuno jati somproday wngyatwi, oboni bagwi chini jara public, jara chwngno representative khainai rok, borok ektai uddesho chwngno vote rwo je shanti sompriti tongnani bagwi, jate kuno jati somproday wngyani bagwi, oboni bagwi ani main uddog wngkha je somprodayer sompriti khlainani, ebong ani main uansukmung wngkha je jati sompriti khlainani, ani lorai wngkha jati sompriti lorai, ani lorai wngkha somprodaino sompritini lorai, kintu o loraio hoitoba borok mistake khlai kuno na kuno karone bul message rwgwi kuno ekta uddesho twiwi ano o phagu kok khlaikha, ba kuno uddesho ani o lorai, kintu ang nije harya, onek kisu bisoi twi ang har wngkha, obono ang kaham khe sikha ebong ang matha pete lakha, agami dino nwng kaham samung tangjaknai nangnai, ebong party jesa phano khlai tongthok. Ekta kok sanai, party 25 bosor communist sorkar tongo, tini communist sorkar tini kwrwi. Ebong TUJS Congress sorkar Samacharan Tripura ni netrite chwng sorkar nungkha, Congress TUJS sorkar bo chwng nungkha, tini Congress TUJS sorkar kwrwi. Samacharan Tripura thwi thangkha. Samacharan Tripura ni tini phosol Tripura Tribal Area Autonomous District Council o tini chini Tipra Motha ni wngthok, nwng BJP ni wngthok, tini nwng MDC wngo, obono chwng sikar ma khainai. Ebong Tripura rajyoni Bidhan Sabha chini bortoman tabukbo kwthang tongkho Tipra Mothani President Bijoy Rangkholni netrite chwng tini Tripura rajyoni tinta Bidhan Sabha seat chwng mankha, obonobo chwng sikar ma khainai, jeta niyajyo, jeta prokrito, jeta ekdom genuine chwng obono sikar ma khainai, jeta nangmani kokno chwng ma salainai, kaje oboni bagwi chwng agami dino aro lorai khainai. Agami dino chwng chini je platform o tongphano chini jati, somaj, riti, niti, kriti, sanskriti ebong chini heritage, chini traditional, chini odhikar, chini right ni bai chwng samung ma tanglainai. Jesa platform o tongphano kaham ideology, kaham uansukmungno chwng ma khlainai. Aboni bai ang koinai jara nai tongnai ani 49 Samununi jara Tipra Mothani warriors rokno, ani YTF, TWF, jara senior leader, ani former president jara tongnai rok, jara goto ADC nirbachono chini somproday sompriti loraio jara samil wngnai rokno, jara goto 12 April o jara jati sompriti loraio samil wngnai rokno, ebong sampradayik oboni birudde lorai khainai rokno, norokno ang sanai, norok please bwkha ta bai baidi, chini loge bubagra tongo, chini logeo tabuk abar 24 jon MDC tongo, chini protibesi MLA Paul Dangsu theke suru khe chini Hollywood Babu tongo, ang MDC wngya wngmano, ebong norokno jothisto porimane abar MDC ni bhumika palon khlaiwi norokni loge ang tongnai, ebong kuno norok mone ta khaidi ang hareka hwnwi durbol wngmano, haremani bo kaisa sikha, ebong ang tini sanai bibhinno Bidhan Sabha kendro jara chini MDC wngnai rok, borokno bo ang dhonnobad janainai je agami dino aro omo hai khe bare bar public ni ashirbad norok manma thung ebong kaham samung tangma thung, elakani jonopriyo wngma thung, obono ang jotoni thanio koinai. Tobe ani Bidhan Sabha ni jeta election jeta thangmani, obo onek kisu bisoi, onek kisu formula, tini kaham uansukmung positive ne, ani thinking karon bai ang onek kisu golti wngkha phainaio, abar norok bai bibhinno somoyo manlainai, bibhinno somosya somadhan alochona khainai. Please, ang oboni bai norokno koinai, tini sari jorago, sanja jorago, o hor jorago, ani joto dormoni jara ani takhuk bukhuk tongnairok, Chakma, Tripura, Bangali, minority, Muslim, jata, Borua, joto tongnairokno, Saha jato, joto tongnairokno, prottekti oncholni president rokno, norok bhalo performance khaikha, prottek ponchayat ni chairman rokno, ani TWF ni, jara YTF ni obo tongnairokno, hoitoba ang miya koyek din age ang Facebook live phaini himani, Ani bo mind rok kisa onorokom wng thangmani karon bai norok bai kuno kok samaliya. Tini ani nogo jara senior leader jara tongnai rok bai ang achuk laikha, kok salaikha, ebong kisu din ni poreo chwng sangotonik bisoi twiwi bibhinno bhabe porjalochona soba khlainai, ebong oro malainai norok bai kaham hamya kok salainai, bo jaga bwswk vote mankha, kun karon bai chwng chul sera bisleson madhyome ami sobar sathe alochona korbo, apnara chintar kuno karon nai. Tipra Motha sara ADC te amra bhalo result korche. ADC mane Tipra Motha, Tipra Motha mane ADC. Obo sara Tripura rajyer manush, sara Bharotborsher manush jane. Bubagra amrar songe ache, bar bar ami bolte badhyo hoyechi, Bubagra amader songe ache. Bubagra jotodin thakbo, amra jara Tipra Motha warriors ra, amra bektigotor jonno noy, bektigoto labalaber jonno noy. Kaje apnara sobai ei chintadhara rekhe agami village committee nirbachone amar prottekti VC chairman, member ra jate ami har hote pare, kintu amar prottekti ponchayete jara member prarthi protidwondita jara korben, jara amader protinidhira village committee nirbachone jara protidwondita korben, ami onaderke harte debo na. Ami nijei candidate, prottekti wate candidate hisabe daitto niye ami kaj korbo. Apnara bhoyer kuno karon nai, chintar kuno karon nai. Jotoduk pare Bidhan Sabha nirbachon ebong ADC nirbachone ja porishrom apnara nischoi dekchen, goto Bidhan Sabha nirbachone ami otoduk hard work korini, otoduk kosto korini, ADC nirbachone ADC rokkar sarthe ami kaj korechi, ebong agami dine apnader village nirbachoner moddhe village rokkar sarthe apnader bipul joyer ekta asha, ebong ADC nirbachone amra kuno result positive korte na parleo ami asha rakhbo ei village committee result-er upor depend kore ami hisab korchi, prottekti VC te amra VC chairman member toiri korbo. Agami dine Samnu block-er moddhe amader BC chairman amader moddhe hobe, ponchayat chairman amader moddhe hobe, Tipra Mothar moddhe hobe, ebong Samnu block, Samnu sub zonal ebong Dhalai district zonal office amader Tipra Motha porichalona korbe. Apnara keu kuno chintar kuno karon nai, kebo ta wana baidi, kebo ta wansuk baidi, kebo kha ta bai baidi. Hoytoba ani sharirik oboni bagwi ang koyek din Tripura ni baire thangnai, doctor naijaknani bagwi, ani treatment ni bagwi. Norok kebo mone ta khaidi, chini Hongso Tripura, chini kwcham MDC, chini block president elaka ba Tripura yakarwi thangkha, obtwi rokno ta wansukdi. Ang koyek din Tripura ni baire tongnai, oboni bai norokni thani khoma sano. Oroni jokhon phainai, abar study khainai, abar suru khlainai, norokni bai samung tangnani bagwi, oboni bagwi kuno wansuknani norok dorkar naiya. Kebo chinta ta wngdi, kebo chinta korar kuno karon nai. ADC amader moddhe ache ebong agami dine nischoi amra joy hobo. Dhonnobad sobaike, jotono khulumbaikha, hambai jotono. Agami dino village committee nirbachon joy wngmani sathe sathe ebong chwng bijay misil khailainai. Agami dino ani member chairman rok prottek VC thangkhe je Tipra Mothani chairman member hin toiri khlainani bagwi norok joto prostut tongbaidi, ebong ang nokni loge tongo, Bubagra chini loge tongo, ebong chini ADC ni 24 jon MDC, MLA, EM, chini CM rok tongnai, ebong chini 13 jon MLA norokni loge tongnai. Joto kisuno tini ei je party o kuno norok party khaimaya khe kuno party khaima glak, norok joto kha ta bebaidi. Khulumbaikha jotono, namaskar sobaike, juju bekunore, hambai.